tal amigos? Al día de hoy les traigo un video de este Toyota Celica. Normalmente era amarillo con letras negras a los lados, lo compré por allá por el año 2002 y hoy pues ya no está en buenas condiciones. Entonces lo que vamos a hacer hoy es un wheel swap o un cambio de ruedas y después de ello pues un cambio de color también. El primer paso es destapar el coche, lo que es muy fácil porque fue uno de los primeros coches que abrí y como pueden ver no lo abrí de la manera adecuada, todavía tiene el remache original y pues lo abrí con un agujero por acá por delante. Ahora el paso siguiente es destapar el auto que vamos a utilizar para hacer nuestro cambio de ruedas. Como pueden ver, el giro de las ruedas es mucho más prolongado que las ruedas regulares y pues eso le va a dar todavía un toque más atractivo al wheel swap. Después de este paso, lo siguiente es sacar las ruedas y ponerlas en el otro vehículo. Con una navaja vamos a comenzar abriendo espacio entre las pestañas. Y ya por último probamos nuestras nuevas ruedas. Tenemos que tener cuidado con las distancias, pero en este caso el ancho de los ejes es el mismo. Y el resultado, como pueden ver, es este. Ahora solo sigue la pintura. Y así es como queda nuestro Toyota Celica después de un cambio de pintura y un wheel swap.